Prosesu konstrusaun ponte Raimundo Mera Buanurak Viqueque sei remata iha fulan rua nia laran. Segunda-feira semana ne'e, Ministru Obras Públiku Abel Pires da Silva hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa entrega ekipamentu no asina nota transferénsia iha salaun UNICEF Caicoli, Dili. Fulan rua, másimu fulan tolu, suru husi fulan rua. Fulan rua tama, ponte ida prontu ona para depois prosesu. Governante ne'e mós husu ba komunidade sira atu halo intervensaun ba movimentu iha tempu udan, hodi labele fó impaktu ba komunidade sira-nia vida. Ministru mós fó xamada atensaun ba kompañia konstrusaun atu finaliza lalais ponte foun ne'e. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.